Le lungdam ei. Amen. Kithakpat kum, kithakpat kha hi ven maw? Kithakpat kum. Tampi phak theih nadinga tu kha January kha hi cianga kithakpat ding maw? Na khempeuh i veka kithakpat ding, i pau i hama kipan, i omdana kipan kithakpat ngiat ding. Amen. Tua hinah la khat sa dih ni, ka lungsim sung suak vat in maw? Kha Siangtho lungdamsak i aw bek tawh, i aw bek tawh sa halhal dih ni maw, khut beng ni maw? Kha Siangtho lungdamsak, Kha Siangtho lungdamsak, Kha Siangtho lungdamsak nuam sing. Hong nuisak hi, hong kapsak hi, aman hong lamto hi, Kha Siangtho hong lungdamsak nuam sing. Kha Siangtho maitaisak, Kha Siangtho maitaisak, Kha Siangtho maitaisak, Kha Siangtho maitaisak nuam sing. Hong nuisak hi, hong kapsak hi, aman hong lamto hi, Kha Siangtho maitaisak nuam sing. Kha Siangtho kikawisak, na kikawi vo. Tho kikawisak, Kha Siangtho kikawisak, Kha Siangtho kikawisak nuam sing. Hong nuisak hi, hong kapsak hi, aman hong lamto hi, Kha Siangtho kikawisak nuam sing. Tua zah ci ni le lungdam ei. Amen. Halleluiah. A kikawi ngei lo khawng na om kha ko le, tua zong a met hi pah maw? Pa Khup. Pa Khup zong ka hehpih nai pian ei. Amah na semsem nai cia maw? Halleluiah. Halleluiah. Tuni ka sermon ding pen Mangte pau kawm pak leng excite ngiat kai ve. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho in hong gensak ding pen, ei lakah bangci ding ia, i bil tawh kituak lo khong om kha thei maitak. Ahi hang Kha Siangtho in hong theisak ngiat ding. Amen. Tua ni thum sung i thungetna sungah Topa in hong piak hi inah thulu. Tua pen Kha Siangtho in kul a sak dana thu hong gen ding hi. Amen. Amen. Halleluiah. In tua hi inah i gilkial ding cih thei kaih cianga kei zong telsiam mahmah ning maw? Inah hua lam pan zong nam vangvang khin maw kaih cia maw? Inah telsiam ding kaih maninah limtakinah Pasian kammal ngaikhawm inah kikum khawm leng uh ci ngei. Inah a masa inah i thubulphuh mah maw, i thubulphuh mah a nih inah sim ni ei. Tuni a nih inah sim ni, khat ta bek sim maw khang inah. A nih a Siapa tungtawna Pasian in a piak aih ciang maw? Khat ta bek sim luangluang ih cia, kei zong nung khat ta bek sim ka kisuang tak sim pian e maw? Siapa i na hih pen a thusim lo tawh kibang pian e maw? Hai le, hehpihna tawh media te a ready sa in na na om un la, Lai Siangtho mun tampi tak hong sim ding kaih cia maw? Inah kong gen lian leh vit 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 sa in hong suaksak leu cin. Inah i thulu ding inah, i thulu sa mah zang ni maw, i thulu sa. Inah kithakpat kha i cih mah bang inah kithakpatna ci pah nin maw? Lawm, tuithawl hong pia pak diu. Dangtak tak inah. Dangtak hiam ah pulpit tung i din ngei loh saw, saw hiam a thei kha ngei. A yang hong telsiam nu cia Sia Tuang Neu in zong man zong koih zel aih ciang a. Khale ka lungsim sungah thunget ding khat hong suak vat in thungen pang ni aw. A nungta Topa Pasian, tu zingsang inah na kammalte manpha ih manin tunin ka vekpi un ah khatvei a thak inah na kammal tawh hong hopih ta in. Cinglo muk le kam le ngaihsutna khempeuh Kha Siangtho in hong ompih ding na hih man na tuah lungdam ko in Jesu min tawh kong ki-ap hi Topa ka Pasian aw. Amen. Kithakpat kithakpat kha hi in ah, a thulu dingin ah kithakpat kha, kithakpatna ci ni in ah, kithakpat tukum in ah i kalsuanpih ding, kithakpat kha, kithakpat kha ahih mah bang tukum sung tawntung a hih thupha tampi i kibehlap theih nadingin ah tu kha pan i kipat ding ahih ciang maw, tua in ah kithakpatna dingin ah kal thum suanto ding hi hang ei, kal thum maw, kal thum suanto ding. Tu kha i kithakpat nading a kal thum suanto dingin ah, kal masa in ah tukum i kithakpat nadingin ah kal masa in ah bang thulu deih hiam cih leh kisit pha ding maw, kal khatna kisit pha ding. Amen. Tua in ah i Lai Siangtho sim phot ni ei. Khatvei sim kik ni maw? Khat, nih, thum. Tua ahih manin mi khatpeuh Khrist tawh kipawl ciangin mithak suak a, a milui ngeina bei-in a mithak ngeina a nei ta hi. Tua khit ciang Isaiah lian 43-na maw? Simkhawm ni ei. Tu-in a thak na khat a bawl a, tu-in hong piang ding hi. Note in thei lo na hi uh hiam? Gamlakah lam lianpi khat ka bawl ding a, sehnel gam sungah gunte ka luangsak ding hi. Amen. I ngaihsun hia guai? Ya, na na en tek unla. Tuni-in a thak na khat ka bawl a, ci mate. Tuni-in a thak na khat ka bawl a, tu-in hong piangkhia hi. A thak a bawl pen piangkhia khin ta maw? Piangkhia khin ta. Ei a dingin kibulh pahpah ni maw? Tuni-in ah kibulh pahpah ni ei. Piangkhia ta ei. Note in thei lo na hi uh hiam? I thei hia? Thei mate. Thei lo na hi uh hiam? Tua khit ciang gamlakah lam lianpi khat ka bawl a. Amen. Gamlakah lam lianpi bawl maw? Gamlakah i theih ngei nai loh, i theih muh ngei nai loh, i sawk a, i tuak ngei nai loh, i san ngei nai loh, i theih phak loh, i tel phak loh, Topan lampi i mai-ah na bawl. Amen. I Topan lampi na bawlsak hi ei maw? Hong bawlsak khin ta. Tua in ah lam lianpi ka bawl a, sehnel gam sungah gunte ka luangsak hi ci mawk ahi ve. Sehnel gamah tui a om hia? Om lo. Gun luang hi mawk ahi ve. I theih loh, i ngaihsut phak loh, i ngaihsut ngei loh munah Topan gun tui hong luangsak ziahziah ta ding mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Hi siapa tungtawna Pasian in hong piak pen bel lamdang lua maw? I sim tungin zong ahi dan dian, no zong ngaihsun taktak nai nung um pha kei veng aw. Siapa bel amah Pasian a piak, Kha Siangtho in a piak hi in a man pen bel a dim zihziah ding maw a sungah, tua ma kei hong gensak hi in ah. In ka sim ciang pen Kha Siangtho in phawksak mawk ahi ve aw. Topa in eite dingin ah na tampi tak hong koihsak khin ta. Amen. A lampi i zuih ding mawk ahi ve. Tun lam thak a zui ding ta hang. Amen. Tun ah a masa in ah kisit pha ding maw, kisit pha ding hi phot ei. Kisit phatna tawh kalsuan ni ei. Kala lian 3 a neu 40-na zong bang ci hiam cih leh, na gamtatna sate uh ki-en pha kik un ci ahi ve. Tua in ah i nuntakna sungah a beisa hun ah piangthak khinsa hi ding. Mate, piangthak khinsa hi vekin ki-um mawh hang maw? Ki-um mawh hang. Ahi hang piangthak khinsa nuntakna sungah khatvei ki-en pha kik ding. Pasian deih lohna ka sep khak om hia? Pasian sialsakna lampi ka zuihna ah amah tawh kilawm lo ka sep khak, ka bawl khak, ka ngaihsut khak om kha hia ci. Kisit ding, kisit in ah tu kha in ah kithakpat ding hi hang. Amen. In ah na khempeuh kisit pha ding hi hang tuni. Nambat khatna, a masa penpen in ah kei nu kei pa a piangthak taktak mah ka hi hiam? Amen. A hawmpi a lamlam ka hi hiam? Amen. A hawmpi a biakinn paipai ka hi hiam? Kisit ding. Kisit huai hiai huai. Bang hang hiam cih leh ei pen a tamzaw i nu i pa tapidaw innkuan pana kikhang ahih ciang maw. Ciangah i neu tung pana Sunday school pan khang ahih ciangah a thu kithei e. By heart. Thei. Jesu Gumpa Honpa Tanpa in sang ing cih pen i kam tawh pulak thei. A yang i lungsim sung na hawm khiukheu thei mawk maw. Bangmah na om lo thei mawk ahi ve. In tua dinginah nu le pate bel thu tuam khat cinin a diakdiakin khangnote maw, khangnote. Khangnote bang. Kei si leng vantung gam tung takpi ning cih upna khamuanna mate, sih khamuanna i neih taktak hiam cih pen kalkhatna kisit ding tua pen tuninah ut hi ang. Amen. Tua lo tawh tuninah nai sephang bangmah piang lo ding hi. Piangthak lopi, Jesu nei lopi a i nuntak a mawkna hi, i nuntak a mawkna hi. Jesu nei lopi a biakinn i paipai hang a hawmpi hi hang. Jesu nei lopi a pastor ka sep leh a hawmpi hi. Jesu nei lopi a seh suam suah seh khat ka piakpiak hang a mawkna hi. Jesu nei lopi a mission na ka sepsep hang a mawkna hi. Amen. Nambat khatna Jesu i neih phot kul hi ei. Jesu nei lo a na i sep pen a mawkna, a mawkna, a mawkna. Tua ahih maninah hih lai-ah Mate lian 7 a neu 21, 22nate ah, kei kiangah Topa, Topa aw, hong ci mi khempeuh vantung gam ukna sungah lut thei lo ding hi ci mawk ahi ve. Vantung ka Pa deihna bangah gamtate bek lut ding hi ci. En suksuk lai le hanginah 22 lamah bang ci hiam cih leh, nang min tawh dawite hawl ing, ahih kei leh na lamdang tampi bawl ing, hong ci ding uh a, a yang note ken kong thei ngei kei ding hi ka ci ding hi ci mawk ahi ve. Ute naute, tuninah a hawmpi i khak ding tuninah kalkhatna kipulak nuam hi ang. Topa kiang i tun theih nading pen a masa inah i piakkhiatnate hi masa lo hi. Jesu i neih phot ding thupi hi. Jesu i neih khit ciangah i piakkhiatna ahih leh Topa minthanna hi bek ding hi. Amen. Tua ahih maninah i pianthak kul hi. I pianthak masak kul hi. Tunin kisit tel ding hi ang, kisit masa ding hi ang, kalthak i suan nadingah. Tukha mate. Tukha. Tukum inah thupha tampi hong kibehlap toh theih nadinginah tukum kalthak i suan ding pen nakpi takin thupi ahih maninah kisit tel ngiat ding hi ang. Kisit tel ngiat. I kalsuanpih, a beisa hunah i kalsuanpih nate, i sepnate Topa lungkim lohna ahi zonginah, Topa mai-ah i ngaihsutna hoih lote ahi zonginah, Topa tawh kilawm lo, kituak lo a i sep i bawl khaknate, i ngaihsut khaknate ahi zonginah kisit kik, kisit kik inah tuninah a thak inah i lungsim thak suaksak inah tukha inah kithak bawl dingin, kithak pat dinginah kizawn nuam hi hang. Amen. Halleluiah. Topa Jesu inah Nicodemus kiangah, na pianthak loh phamawh hi, na suah kik loh phamawh hi, na suah pelmawh, na suah kik loh pelmawh phamawh hi a cih pen, na pianthak, i pianthak kei ngeingei le pen na khempeuh i sep hang a mawkna, i si, i pianthak kul limlim. Pianthak loh phamawh, phamawh cih ciangah kul ngiat cihna hi ve. Zingah thai-ah hun ding kithei lo hi. Topa Jesu in bang hun ciangin a mi siangtho teng la ding kithei lo hi. Den ciang maw, zing ciang maw, thai ciang maw, mai kha ciang maw, mai kum ciang maw, cik ciang kithei lo hi. A ready sa in i vekpi in om ding hi ang. Ute naute, i vekpi in a kiging sa in om ding hi ang. I omna US gam leitang hi, gam nuam hi. Sum i neih ziahzuah loh hang i duh bangbang ne hi ang mate. I duh bangbang ne hi ang. Tua tawh i lungkim khak a, i kha ding i ngaihsut kei khak a, i gamtatna sate ki-en pha lo a, paipai a, kalsuansuan a, i bang i ngei i batbat lai-a leh tuni-in ah ute naute, Topa Jesu hong pai vat kha in, a mi siangthote hong pai vat kha in, a hawmpi in na om kha lecin nang pen a kinusia hong suak ding na hih manin ah, tuni-in ah kalthak i suan nadingin ah khatvei kisit pha ding hiam, ki-en pha ding hiam? A piangthak mah ka hi hiam? A piangthak taktak mah ka hi hiam? Jesu a nei tak mah ka hi hiam ci-in ah khatvei ki-en pha kik dingin ah nambat khat ah tha kipia nuam le kihanthawn nuam hi hang. I kalsuanpih ding kal nihna ah tun piangthak khin, piangthak khin hi hang. Tun piangthak khin hi hang. I pianthak khit, i sungah Khazih om a, Jesu Gumpa Honpa Tanpa i san a, Jesu a nei taktak hi leh nambat nihna ah, step nihna ah gamtatna in hong zui ding hi. Amen. Gamtatna in hong zui ding hi. James a lian 2 neu 17na ah, gamtatna in a zui lo upna guak pen a si hi ci hi. Tuni-in na piangthak taktak ka hih leh, a piangthak taktak i hih leh, i gamtatna in a lahkhiat kul ding hi. Amen. Piangthak ing ci a, tun kei piangthak taktak hing ci a, kibangbang cih bang pen, tua pen piangthak hi nai lo hi. A kam bek piangthak hi ding hi. Kha Siangtho in telsiamsak ta hen. I kam in pen na khempeuh pulak thei lel e maw, siangsak lel mahmah i ve man maw. Ahi hang, ute naute, kingaihsun pha mahmah ding hi hang. Piangthak taktak hi leh, mate, hong kilangkhia ding hi. Amen. Hong kilangkhia ding hi. A kilatkhiat loh phamawh hi. Tua i Lai Siangtho, Korin nihna a lian 7 a neu 15na, tu mah i sim pen mate. Mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin, mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mi thak suak hi ci. A lui ngeinate kibeikhia in ah a thak nuntakna tawh kalsuan hi ci ahi maw? Khrist tawh kipawl i hih leh thak suak ding mawk ahi ve. Kibang nawn lo ding. Kibang nawn lo ding. A lui tawh kibang nawn lo ding. Amen. Tua ci ven. Khrist tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeina teng bei-in. Amen. A mi lui ngeina teng bei-in. I gen zel mah bangin ah, a heh thei phangphang khawng hi leh pen i mi lui ngeina pen beisak ta ding e. Amen. Ciangah muh peuhpeuh a banvat thei leh zong beisak ta ding e. Tua a bei nai lo a, tua tawh mi thak suak ing a cici na hi mawk lo, i kam bek hi ta mawk ding ahi ve. I kam bek. I kam bek vantung ngam tung ding hi. Mate, ahi dia. Tua hi in ah, tuni in ah i kilamdan kul ei. Amen. I kilamdan kul ei. Piangthak taktak, Jesu i sungah nungta in ah, Jesu Gumpa Honpa Tanpa sang in ah i nungah, a sungah a nungta taktak i leh i kilamdan ngiat kul ei. Amen. Amen. I kilamdan ngiat kul ei. I gamtat bang, i kampau zia, i om zia, i khawl zia, i mizia mate, kikhel ding hi mawk ahi ve. Kei bang zong a heh baih pawl ka hi ve maw? A heh baih pawl. Nong muhdah nuih pah e mate. Kote pawl, Pa Khupte pawl maw? Kibang pian ung. Ka kam uh a khum hang pen tom thei mahmah ding ka hi ve uh a. Mate. Ahi hang, i sungah Khrist om leh tua Khrist in hong control ding e maw? Tua Khrist in hong len ding hi mawk ahi ve. I paunop zong tam ei maw? I paunop zong tam ei. I lawm i gualte lakah i paunop zong tam ei. Ahi hang tua i sunga in hong pausak lo. Amen. Hong pausak lo. I sepnop tam ei ve, i hihnop tam ei ve. Ahi hang i sunga i nei in pen hong phal nawn lo ta e. Mihingte pen a dik kuamah om lo, i veka a gilo vive mate. A gilo vive. Jesu nei kei lehang pen a gilo vive. Mate. Te i sunga Jesu in pen hong diksak hi mawk ahi ve. Amen. I sunga Jesu in hong nuisak. I sunga Jesu in ah itna hong lakkhiasak thei hi. Tua ahih manin ah tua ding kisam hi, piangthak taktak hi leh tua pen kilakkhia ding. I gamtatna in lakkhia ding, i gamtatna in zui ding hi ta hi. Amen. Lungdam ei. Pasian in zang in tei. Amen. Tua dante pawl pen Topa in zang mawk ei maw. Thupha pia ei ve. Halleluiah. No zong zang ei nu cia maw. Tua Bush pen a neu lai-a, a neu kelkel a, Billy Graham mah hi ven maw. Pulpit tungah a tuahkhiat leh, a tuahkhiat nadingah a khedah pen hih lama om pen, aman hih lam na heisak, Bush in hih lam na heisak, a thuahsuk lian dinga koihsak ci ei maw. Tua ih cianga, tua banga Pasian mite a zahtakte pen kumpi suak hi mawk ei ve. Kumpi a suak kei zong pen Pasian mizat suak ding ei ve, lawmpa ve. Amen. Halleluiah. Kumpi zong suak lo ding ci om tuan lo maw. Tua dan nengneng kisam mawk ei maw. Pasian mite pen, Pasian nasemte pen Pasian in ngum ngiate maw. Kei bel a zong a kici tuan ka ngen maw. A Pasian nasem ngiatte pen bangzah takin mawh in khial mah taleh Pasian ngum veve mawk hi ei. Gentehna accident in ah mi khat tawh mawh kha, tua pen pawlpite in ah bang ai-a khalh pia maw. Nawlkhin, pulpit pe nawn lo. Tua bang a bawlte nangawn pen Pasian in zah lo mawk ei ve. Ken thei e. Pasian mite pen Pasian ngum ngiat. Aman a teelsa hi mawk ei cia maw. Ngum cinten hi ei. Tua ih cianga Pasian mite khawng khel cih kha lo ding maw. Pasian nasemte, pastorte khawng khasum ne kei leh sem kia kei khawng mawk ci lo ding e. Nak lauhuai lua maw. Tua bangte pawl nak lauhuai lua. Inah Pasian a simmawh hi mawk ei ve. I muh theih dinga pastorte pen Pasian hi mawk ei ve, ei a dinga. Pasian mu thei lo veng maw. Aina, tun ei kiang bangah i siate pen i Pasian hi mawk ei ve. Kha Siangtho in telsak ta hen. Pasian mu thei lo na uh ciang, na muh theih uh pastorte na zahtak kei vua le pen, na muh theih loh Pasian pen koici zahtak ding. Kha Siangtho in telsak ta hen. Tua hi ei. Thusim maw, thusim hi ei. Thusim khat na thei ngiungiau se Lianpu. Halleluiah. Tua inah, tuni inah i gamtatna in a zuih kul, gamtatna om lo, mate, gamtatna in zui lo upna pen a si maw ahih cianga, i gamtatna in a lahkhiat kul maw, i gamtatna in lahkhiat kul. Roma lian 1 a neu 10 le, Roma lian 1, Roma lian 1 ong lak mai dih ve ua maw, media pawl inah simsuk nuam hang ei. Si le sa deihna a nial lo mite pen Kha Siangtho nei-a Jesu Kumpa, Honpa, Tanpa i san khit ciang pen i nial ding tampi tak om ta mawk ahi ve. Ei pen mihing i hih cianga tua sung pana mi thak a suakta hi cia, tun tu kum sung bang, tun bang kha thak sungah a kal thak a suan ding cia, cia i ci le sa i deihna i nial ding honpi khat om mawk ahi ve. Ci le sa deihna nial a Kha Siangtho deihna bang nungta ding mate. Lempak lo hia? Rom a lian 1-na, Rom. He. Tua teng sawm simsuk, ensuk daudau nin maw, simsuk daudau nin ah. Pasian kiang pan a hong pai lungdamna thu a hilh dingin Pasian teelna tawh sawltak ahi Jesu Khrist sila keimah Paul in lai ka hong khak hi. Pasian in kamsangte tungtawnin hih lungdamna thu a gen hi ahi. Lai Siangtho sungah a omsa thu ahi hi. Tua thu pen eite Topa Jesu Khrist ahi ama Tapa thu ahi hi. Tua Tapa pen leitung ci le sa lam panin David suan ahi hi. Oh, Kha Siangtho thu lamsangah ci le vangliatna tawh a thawhsak kikna hangin Pasian Tapa ahihna thu Pasian in a kilangsak hi. Minam khempeuh in ama thu um a, a zuih theih ding uh Khrist ah sawltak nasep sep theihna ding hamphatna thu Pasian in Khrist Pasian Jesu Khrist tawh a kipawl Rom khua a omte khempeuh. 17, 17 tan tak hi ven maw? Sagih tan bek hi lo mate sim. A banah. Amen. Amen. Tua in ah i Lai Siangtho simna ah Galati a lian 5 a neu 21 hong lak lai uh leh, hehpihna tawh Galati a lian 5 a neu 21. Galati a lian 5, neu 21 maw? Khatvei sim kik ni maw hih? I deihna tak pen bang hiam cih leh, Khrist tawh i kipawl ciangin, Khrist i sungah om ciangin ah, Khrist i sungah om khin ahih manin ah, bangci ding hiam cih leh, Jesu i sungah nungta ahih manin ah, Jesu tawh kipawl lo, Kha Siangtho tawh kipawl lo na khempeuhte pen nusia ding hi ta. Amen. Nusia ding hi ta. Kha Siangtho tawh kipawl lo, hih lai-ah bang om hiam cih leh, enna, zukhamna, biakpiakna, pawi-ah, zukhamna a kipan a dangdangte ahi hi. Mate, tua a banah a tungah zong om lai, a nuai zong om lai in cinah. Tua inah, tuninah, tua i nuntakna sungah Pasian tawh a kipawl lonate, Khrist tawh a kipawl lonate i sungah i lunggulhgulh lai, i sep nopnop lai-a, i lunggulhgulh lai ahih leh pen khatvei ki-enphat kik, a ki-etphat kik kul ding hi. Amen. Ki-etphat kul ding hi. Tua ahih maninah, tuninah mi tampi takte inah gamtatna kul lo, hehpihna gupna i ngah khit cianginah mansa hi cinah a gen mi tampi tak om hi. Ute naute, tuninah i sungah tua Jesu om a, i sungah Jesu a nuntakna, a nuntak a i hih leh Jesu i nuntak banga i nuntak kul ding hi. Jesu pen, Jesu nungzuite i hih maninah Jesu bangci nuntak a, Jesu um mite koici nuntak hiam cih pen kana tua bangah i nuntak ding kisam ding hi. Jesu gumpa honpa tanpa sang khin, piangthak khin, ut dandana om lai cih pen i gensa mah banginah i kam bek a piangthak hi mawk hi. I limin hong lakkhia lo hi. Tua ahih maninah zu nekna cih khawng mate, kideidanna cih khawng, pawltuam lungsim neihna, kihazatna cih khawng pen vantung gam tunna lakah pha lo hi. Amen. Kha Siangtho in telsak ta hen. Tua bang mite pen Pasian ukna sungah om kha het lo ding hi ci mawk ahi ve. Mate, ahi na, Pasian ukna sungah om kha lo ding hi ci mawk ahi ve. Tua lai-ah Lai Siangtho inah zu nekna zong kham ngiat hi ei maw? Zu nek zong kham hi ei. Kha Siangtho in telsak ta hen. Zu nek deih lo hi ei. Mi hazatna cih khawng a kivek a kibang, milim biakna cih khawng kibang khin, mi bumna cih khawng kibang khin, mi langbawlna cih khawng kibang khin maw? Tua teng a level uh kibang, a muh uh kibang khin. Vantung gam tung lo ding, Pasian ukna sungah om kha het lo ding hi ci mawk ahi ve. Kha Siangtho in telsak ta hen. Pawlkhat in Lai Siangtho sungah zu nek on cih om lo hi a ci khawng zong kiom thei maw? Deh a a gen pen mun thum mun li bangah om ahi ve. A yang deh a a gen lohna zong huai a kipan, huai a kipan ci ven maw? Huai a kipan ne lo ding hi mawk ahi ve, kham ngiat hi ei. Tua ahih maninah a limlimin piangthaksa, kei piangthak ing a cisa khat in a tua ut banga om lai ding cih a ngaihsun himhim zong pen bel a man lo hi ta mawk ahi ve. Man lo hi ta tua. Something wrong hi ta ahi ve. Piangthak khin ing ci napi inah ut banga om sawm lai cih pen hi thei lo. I sunga om in pen hong control kul e. Amen. I sunga om in hong sep kul e. Hong khel kul e. Amen. Tua dingin ah i vekin Topa Kha Siangtho in hong lawng ta hen. Tuni ah hih thu a za mi khempeuhte zong Topa in lawng ta hen. I siangtho kul hi. I ngaihsutna a siangtho kul hi. Amen. A tua dingin Topa in hong deih hi ven. Ngaihsun sin vua leh. Zatep kawmsa in vantung gam pai ning cin, vantung pai leng, vantungah Pasian in za na tep dia. Pasian in za na tep lo ding ci leng, kei zatep a vantung gam a pai viauviau khat pen a kilawm dia Pasian kiangah. Kilawm lo ding cih pen en zong ngaihsun thei na piangin, bang hangin i ut danin om sawm lai hiam? I sungah Khrist om khit leh bang hangin i ut bangin gamtat sawm lai hiam? Tuni-in ah i sungah Khrist om leh tua Khrist in pen hong control kul hi. Hong uk kul hi. Ut bangbanga gamtat theih hi nawn lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah, ute naute, siangtho ding hi hang. Amen. Siangtho ngiat ding hi hang. Sianthona, pumpi sianthona om, lungsim sianthona om. Nam nih om maw? Siangthona, i lungsim ngaihsutna, huatna, enna cihte mate, elna, muhdahna cihte i lungsim pan hi maw? Siangthosak ding hi hang. Tuate Jesu in nei lo hi. I zuih Jesu ahih maninah, Jesu in tuate nei lo ahih maninah ei zong neih sawm lo ding hi hang. Ahi hang en nei hi hang, ahi hang gamtangsak lo ding hi hang. Ei pen mimawh ahih cianga i sungah om mawk ahi tuate maw? Duhhopna, huatna, enna, hazatna i sungah i neih ahi ve. Ahi hang tuate pen gamtangsak lo ding hi hang. I Jesu neih in tuate lensak ding hi hang, zangsak lo ding hi hang. Tua khit ciang pualam siangthona zong kisam maw, silh le ten, nek le dawn siangthona zong kisam maw? I muk khawng siangthosak ding. Kei tapidaw in Khristian ing ci awng au au inah, pulpit tung khawngah lam au au inah, seidei la khawng awng ziahziah inah i kam khawng san viavua kinken leh tua pen a uphak mahmah ding ahi ve. Amen. A uphak mahmah ding ahi ve tua pen. I sungah om khit nak le pen tua pen siangtho ding. Mite hong muhna zong siangtho ding. I lungsim pen siangtho lo hi, i lungsim zong mihingte mawh hi cih pen ei le ei kimaisak den hi ve maw? Mihingte a kicing kuamah om lopi cia ei le ei kimaisak den mawk hi ve. Hanciam ding. Amen. I siangtho zawh nading, i siangtho zawh nading hanciam ding, thu ngen ding. Kha Siangtho in hong khel ding hi. Tuninah Kha Siangtho inah hong khel ding hi. Ei zong tua bang nuntakna mah tawh a kinungta hi. Ahi hangin Jesu i neih ciangin tua khempeuh kinusia in kitaisan hi. A kideih lo hi lo hi, a kiduh lo hi lo hi. Ahi hang i sungah om in pen tuate tawh kipawl lo ahih maninah tuate a kinusia hi. Tua ahih manin i siangtho ding thupi, a pualam zong i siangtho ding, i silh i ten zong a siangtho ding thupi. I omna i khawlna zong a siangtho ding thupi, inn sung zong a siangtho ding thupi. Na khempeuh pen hong lakkhia ding maw, a lim tawh kilakkhia ding pianthakna. Amen. I gamtatna in a nungah i zuih, a zuih kul e. I pianthakna lian, Jesu Gumpa Hontanpa i sanna pen a step khatna. A nihna, a nung a zui ding pen Khristian nuntakna, tapidaw nuntakna ah i nuntakpih ding tampi tak om maw? I pianthakna pen kalkhatna hi pan hi. Tua tawh a man ziau i om kha hiang. Tua tawh kiman lo hi. Amen. Tapidaw nuntakna i sep ding, mite na ei tungtawna khuavak a muh nading mate, ei tungtawna Topa a muh nading, mite na ei hanga Jesu a muh theih nadinga ei hong deih hi. Tua ahih maninah i gamtatna in pen i pianthak khit ciang a zuih ngeingei kul ding hi. Amen. Tua dinginah tuninah a kuamah ciat Kha Siangtho in hong hopih ta hen. A thumna le a tawpna ah, a thumna le a tawpna ah, kiphatthakna kal thumna ah, na gah hong kilo nuam hi. Amen. Na gah hong kilo nuam hi. Tunin bang gah na hiam? Na gah hong kilo nuam hi. Piangthak khinsa na hih maninah na gah hong kilo nuam hi. Jesu mi na hih manin, Jesu nungzui na hih manin na gah hong kilo nuam hi. Mate lian 11, 12na ah Topa Jesu gilkial inah hong pai cianginah hua galpekah theikung a limci mahmah, a teh a nim dildial khat galmuh hi. A gilkial ahih manin a gah ding sa ahih manin a gei-ah va pai a, a gal pan a et tawh na kibang lo inah a gei a tun cianginah thei khat zong na gah lo mawk hi. A gah loh cianginah Topa Jesu in na gah hong kine nawn kei ta hen cin samsiat inah sisuk ziau mawk hi. Gal va pana a etlawm bek na hi kha hiam? Gal va pana a gah dinga kilawma a gah lo khawng na hi kha hiam cih tuninah Topa Kha Siangtho in hong hilh hi. Amen. Na gah hun ta hi. A kilawm bek hi lo ding hi teh. Gal va pana a etlawm bek hi lo ding hi teh. A gahkhia dingin Topa in hong deih hi. Amen. A gahkhia dingin Topa in hong deih hi. Galati a lian 5 neu 22na den a i simna mabanah a gah dinginah Nambat khatna, na gah dingin ah bang kisam hiam cih leh, tuni-in ah a gahkhia ding hi ta na hih manin ah na gahkhiat ding pen bang teng hiam cih leh, nambat khatna, itna gahkhia ding hi teh. Amen. Amen. Itna gahkhia ding hi teh. Itna cin thei pong hi hang. Itna pen zaza hi hang. Itna pen nam nih om hi. Hong gen pak leng. Nang hong itte na it pen a ngeina itna pongman hi. Nang hong it lote na it pen Jesu lim na sutna hi. Amen. Tuni-in nang hong itte na it pen a ngeina hi. Hong mudahte na it ding pen tua pen Jesu deih hi. Tuni-in ah itna i lahkhia ding tua hi. Tuni-in ah nang hong mudahte na it theih leh tua pen nang pen Jesu limsun na hihna hi. Jesu nei na hihna a kilatna hi. Ei a pen tua hi lo. Hong itte bek it hi zen hi ve. Hong mudahte pen mudah pah hi ziau ei a pen maw. Tua pen hi lo. Tapidaw nuntakna maw. Tua dan ding hi lo. Tun, tu kha pan a kithak pat ding. Hong mudahte thupha pia ding, thu ngetsak ding ci ven maw. Hong mudahte it ding, thu ngetsak ding, thupha pia ding. Gahkhia ding maw. Tua gahkhia ding hi hang. Itna gahkhia ngiat ding. Hong phuisamte thupha pia ding. Nihna, lungdamna mawte. Lungdam thei ding. Mi lungdam thei mi hi ngiat ding maw. Mai ngumngum, sun tawh zan tawh mai ngumngum cih pen zang lo ding maw. Innkuanpihte khawng mai ngumngum san cih bang maw. Zang lo ding. Kei pan kipan maw. I tawl ciang kimai tai zo pha lo mawte. Lungdam den ding hi le lai ve. Nuinui ding cih lah ai sam lo a maw. Nuinui leng zong pen hoih lo zel ding ai cia maw. Tua zong hi lo leuleu. Lungdam thei ding. Tua khit ciangin ah kilemna mawte. Kilemna gahkhia ding. Kilemna gah ding. Kilem ut ngiat ding maw. Mi tawh kilem ut ngiat ding. Siatna bawl sawm lo himhim ding. Mi tawh kilem sawm ngiat ding. Kilem ding ut ngiat ding. Kei bang hong kiphat hong ci het ko inla, ka pianthak pan kipan a pen mi heh nadinga pau nuam ngiat lo. Mi heh nadinga ka pau khak le pen thum kik ngiat ken. A neu zaw haih ken lo, thum kik ngiat. Ka tate long thum kik ngiat. A heh nading vua ka pau khak le maw, thum kik ngiat. Mi ngih ciang khat vei ciang ahi lo khat kikam kipau kha e maw. Tua hi cianga kilemna deih ngiat lecin pen tuni-in ah Jesu lungsim hi. Amen. Tua kalthak i suan nadinga pen hih tawh i nuntak kim thei e le i bekin tua i thupha, i thupha a zahsak i thupha pen ngah tei pelmawh ding hi hang. Amen. Ngah teitei ding hi hang. Lungduaina, lungduaina gahkhia ding hi hang. Kua teng lungtom thei, kei zong. Mate, i lungtom mawk hi ve. Tom bakbak mate. Ci nguapnguap kha thei zel mate. Khat veivei a mi gen loh i nasepte khawng tawh kitawng thei lai maw. I tem khawng, i tem zat lai khawng kipai vat cih khawng maw, om thei mahmah hi ve. Khe khawng tawh kipek vat cih khawng maw. Tua dan om hi ve. Lungtomna mate. Lungduaisak ngiat ding hi hang. Duaisak ngiat ding. Nang banga duai ding ci ven maw. Duai sitset ding. Duai ngiat ding. Lungtomna pen khan zong tomsak ci vaw, lungtomna maw. Kua man deih nawn kha ngei maw, lungtomna. Lungsau ngiat ni ei tu pan kipan. Amen. I cite kiang zong lungsau ni maw. I pasalte kiang zong lungsau ni ei. I tate kiang lungsau ni. Amen. Lungduai ngiat ni. I lawmte kiang lungduai ngiat ni. Amen. Tua dingin Topan hong deih hi, tuni hong gahkhiasak nuam hi. Tua ciang hehpihna. Hehpih ngiat ding, mi zong hehpih ngiat ding ka yuhna ci sem a Kawlpau a. Tua hi-in ah mite hehpihna lungsim nei ngiat ding e. Hehpih ngaungau dia lampi khawng a, huhna ngente khawng pen i huh zawh loh hang a lungsim tawh huh nuam mahmah ding maw. A yang huh ngei lo maw. Tua dan lah hi lo ding. Huhnopna lungsim nei ding, tua hi lo pawlkhatte a gina loh man hi ci, phuisam sukin taisan ci khawng mate, tua dan zang lo ding hi hang. Mi hehpih ngiat ding. I lawm i gualte haksatna thuak khat om lo zong hehpih ding mate. Ei pawlpi bang pen Topa thupha tawh ei pen a ki-it ngiatte hi hang. Amen. Amen. Mite zak loh kalin a ki-it ngiatte, a ki-hehpih ngiatte hi hang. Kuate cimawh ahi a, kuate dongtuak ahi a ci a, a ki-en ngiaungiaute mate, i siate i upate hong en ngiaungiau in ah, haksatna thuak khat om leh vitsa a kihuh ziaute hi hang. Amen. Tua ding pen Pasian deih lungsim hi mawk ahi ve. Pasian deih lungsim hi. Tua pen mi hehpihna maw. Migitna hi leuleu ei, migitna. Migi mahmah ding, dena tawh kihuam to inah. Migi mahmah ding mate. I kam sungah khut hong kikhum phial leng a pet lo dinga maw. Migi mahmah ding hi hang ei. Migitna thupi lua maw. Tua pen Jesu lungsim bang mate. Tua migitna tawh ngah gahkhia ding hi hang. Diktatna mate, diktat sawm, i hihna khempeuh ah diktat ngiat ding. Mate, dik om ngiat ding. Mite etna ah, mite muhna ah, mi dik hi ngiat ding maw. Jesu lim le mel sunte i ciah dik ngiat ding. Tua khit ciangin ah lungnemna dena, sintomna tawh a kithuah suk hi inah lungnem ngiat ding maw. Nem sitset ding, lungnemsak ding. Ciangin ah pumpi deihna kham ngiat ding maw. Pumpi deihna nial ding. Pumpi dena, mate dena i sim. Ci le sa i deihnate nial ngiat ding. I ci le sa in bang deih hia? Na tampi tak deih maw. Muam theih tuamtuamte hong deih e, i ci le sa in maw. Tua khit ciangin ah a tumsukte zong deih e maw. Tua khit ciangin ah mi gensiat pak cih khawng zong deih e maw. I ci le sa deihna tam lua e. Nisim i nuntakna maw, i ci le sa deihna tam lua. Tua hi cianga, a mong ci khai ngei, nunem in na ciamteh khan ci. Tua inah, i ci le sa deihna pen, i nial ding pen, Topa nong deih hi. Amen. Nisial inah ci le sa tawh nungta i maninah, ci le sa inah nisim i nuntakna hong kai mawk ahi ve, ci le sa deihna in maw hong kai. Ahi zong i sungah om Jesu pen nungta hi. Amen. Kikaisak lo ding hi hang. Ci le sa deihna nial ngiat pen Jesu lungsim, Jesu deihna hi. Tua ahih man tua dingah a gahkhia dingah Topa nong deih mate. Amen. Tua hinah, tua dinginah Topan tuninah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Tua inah khatna kisit pha ding, na khempeuh kisit ngiat ding, tukha i kalsuan nading, tukha a kithakpat ding, thupha tampi i ngah i santoh theih nading, thupha tampi i kibehlap theih nadinga kisit pha ding, ki-en pha ding. Banga Topa deih lo a ka sepkhak a om hia? Ahih keh, aw, Topa deih lo a a lampi ka zuikhak ahi zong, ka ngaihsutkhak ahi zong om, a om leh kisit pha ding. Topa mai-ah kipulak ding. A thak nuntakna tawh kalsuan ding. Gamtatna tawh lakkhia ding mate. I gamtatna zuisak ding. I upna, i Jesu neihna pen i gamtatna tawh lakkhia ding e. Jesu ka nei cinah puam ngeungau den cih khawng om thei lo ding mate. In i gamtatna tawh lakkhia ding. I gamtatna inah zuisak ding. Tua inah tua pen nakpi takinah thupi maw. Kua tak hi ciah a tawpna gahkhia ding. Jesu i neihna gahkhiasak ding mate. Dik ding, it ding mate. Itna kilakkhia ding. I gen zel mah banga mate. Pa Khup inah tentan tampi hong pia khin maw. Nupa kal khawng zong pen ki-it mahmah ding e maw. Tukha pen, tukuma pen kithakphat ding, kithakpat ding mate. Kithakpat ngiat ding cih gengen phapha ni ei maw, gen phapha ni ei, kithakpat ngiat ding hi hang. Kiho dekdek ding e, mate. Ngaihna aw khawng kici lel ding e, nupa khawng maw. Pawlkhatte hei khawng kici lo ding e maw. A beisa hun a kum a paisate ci ni maw. Kici kha ding nai ve vua. Hei, a pa khawng kici ziau e maw. Hei, khawng kicin. Nupa khawng pen tua dana a ngeina dana kingaihsun lo dingin tua i nungak i tangval lai-a i kingaih dante ngaihsun kik ding e maw. Kingaihsun tua lai-a na kiho dan vua kiho vo. Na lawmnu zong na nui hiuhiau ding. Na lawmpa, na pasal zong na nui hiuhiau ding hi. Tun bel ei bel phamawh kei cinah. Hei, khawng kicin mate. Tua banga kisam nawn lo ding hi hang ei. Mate. U khawng mah kici ngaungau ding maw. Honey, khawng mah kici ngaungau ding maw. Tua hi leh pen innkuan sung a nop leh i pawlpi sung nuam ding. Amen. I pawlpi sung nop leh i minam sung nuam ding. Amen. Innkuan sung nambat khatna, i pawlpi sung a nop theihna ding innkuan sung thupi ei. Innkuan khawng kilem mel lo, nupa kilem mel lo khawng a kitawngsa khawng biakinn i pai leh pen bel i phatna i biakpiakna khawng zong pen i lungtang a om lo mate. I ding, a kiding hi pong ei ve. Tua inah kithaksuak ngiat ding ei. I tate zong it bawl ding mate. Kithaksuak ngiat ding hi hang. I tate zong it bawl ding. Na itna uh na tate tung uah lakkhia ding. Mate. Nu le pa i hihna pen, i tate pen khat veivei cianginah tawm behlap pang ninginah i I gil bel kial nai sam ken cia maw. Khat veivei ciangin ah nu le pa i hihna tawh i tate tung thu nei nuam hi ve en. I tate pen ka ta hi lel cih lungsim nei hi ve. Pawlkhatte bang tate khong samsiat suk ek cih khong zang mawk ahi ve. No. Pasian in pen nakpi taka hong awi lo ding e maw. Samsiat dinga hong piak hi lo tate. Samsiat dinga hong piak hi lo. Na pattah dinga, misuak dinga, ama min than ding le ama min phat dinga, na pattah dinga Pasian hong piak ahi ve. Tate khong, i tate khong pen bel hoih taka pattah ding hi guai. Thu a man kei le zong thupha pia ding. Thu ngetsak den ding. Lupna tung pan khitui luanga thu ngetsak den ding. Kei bang zong hih lai-ah no mai-ah kong din theihna pen ka nu khitui tampi tak a luang ahi ve. Zukham lupna tungah hong paizana ka lu tungah khut hong ngaksak, thu ngetsak ka theih lo kala maw. Tua dana thu ngetsak den. Ei pen zu kikham lel maw. In ko sia teng laka pen zukham a gen bel sia piang tawh ko tegel bek hi pian aw. Ka lawm teng thum a bel amau ai sitset vive hin cinah. Amau gen ngei kei inah. Hong gen nuam lo hiam lo thei sam khang i ma. Kipiat mahmah maw, kipiat mahmah veve, kipiat mahmah. A hiangah i nu le pate nong i cin hong vei inah thupha hong pia zana, i lupna hong pai inah thu ngetsak zan kim lai-a hong pai inah thu ngetsak ama omna thu ngen thapai. Tua hanga hi ciang aw tung hi ve. Amen. Tua hi ciangah i tate pen thupha pia ding. Tu laitak na deih bang lo kha ding e na tate maw. Na deih bang lo kha ding, na lungsim bang bang lo kha ding. Thu ngen thupha pian ni khat ni cianginah Topa nong khel ding hi. Amen. Pasian a pen tu le tu a sem khol lo hi Topan maw. A sep zong pawlkhat om inteh. Damtaka tu zawh kha nih kha thum, kum khat, kum nih, kum thum, kum 10 Pasian a pen sem lo cih bang om lo. Zia nei lo, zia kai lo i cih dan hi maw. Tua inah innkuan sung pen a nop ding nakpi takinah hanciam inah thu ngen ding hiang. Lamet beisak lo ding. Amen. Halleluiah. Tua ahih maninah tuninah i nuntakna sungah thupha i ngah ding deih lua hang ei. Mate, siapan zong hong deihsak lua, million na khong hong pia, trillion na khong hong pia, billion na khong hong pia pia hi. A tua lampi en zui kei leng bangci ngah mawk ding. Aman hong deihsak hang en a tua lampi zui kei leng bangci ngah mawk ding. Tua lampi i ngah nadinga tun kalthak i suan nadinga mate, deih phat taka tu kha mate, kipthak phat ngiat ding, thu zong ngen ngiat ding. Topa, hih thuphate ka ngah theih nadingin tuninah hong hilh in, hong sek in, ci ngiat ding hiang. Amen. Tua dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen aw. Ai, lamakaite hong pai unla, la hong teel pah unla maw. Nong pai kawmkawm unah la khat hong teel pah unla. Music te zong a ready sa vive na hih man unah. Kha Siangtho in hong hilh ziau in cin maw. Tua san inah, tua i sak khit cianginah, siapa inah thu ngen henla, i nek i dawn ding zong ngetsak pah henla maw. Tua dinginah. Aw. Pai. Nakpi takin ka lungdam theihna Topa hang bek hi cin, Topa min phat khawm ziahziah ni maw.